kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya Wanje Tiaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ya Temba Television Network ayene amate yao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka mugiya iliwego kinemirulu yitu inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kiama mogusie. Wiyakemo mwancho murigere chinsa ni nyachere tukeligali ya Jumatatu chitariki ibere chomutenyi o kabere mwaka wa 2025 mo nekene kionga chinsa inya senjira yobo ikiranu cheni gonko rokwa Haron Ototo Nyaingiri nigo tokubwaterana kuransema imelio nere Wilson Makole na ekionga chinsa inye omwancho murigere nigo togochaga kurase county ya Nyamira tokumenya gomna niga abanyanyimbo bachakire obotuki kubwatakana amo no musacha yo maserieta Erikimo Cheche omenda gotoka gasireti yo mabwa yasichinjira cyobo tutukano muri fatikadi gisemba ngekirana asichinsemechyo onyarka wa gotwara ni robotro kubwatia senchira yobo ikirana. Abamenyi bekenyero kya Kirenda imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango nigo babuka emambya ya rero n'amagombo maiga y'umusacha w'imyaka yigatwa aserieta Erikimo Cheche omenta kutoka emambya ya rero ase enyumba yaye y'uburaro gaisungetie moiso ndo naigwete kugura agitune pigipigi bano kanyano ari nyumba matuka 3 bano mambya karabu akire nari abana bamwe bamuretere ndagira nari banyora rende bachi kumurangiria banyota ari guitaba nari bake umurango banyora rende ayengete batia senchira yobo tutukano bitingo nyarote ba igeita gose gakoraki lakini ikiaba so strangely nimekuwa shocked kwed like youths wajua isi kifo ya kwanza kwa youths. We have found a lot of cases ma youths wengi wamekufa kubatekana na makweri aya nigo abanyakinyoro basabire abanyanyimbo gokora obotuki igoro yekikiriretere wesungia ekorekana igentungero kiagendrete kira outside no nyeba nyakinyoro bataratebuya lakini tugo sabe serikali akora obotuki tumanye nkikiaberetaya umumuro yagachagweito gosageita because igesungeti lakini gange tinse kero monta kuneta marunse igentegi ko chakiabege konsana ku discuss yote monto geitete ko stateiti aiga boigo imbairari bagari abo na gukwanira ubugima bwanyagusira omwana oyo no monto chite sukuru byagaita bakanani mwasina amatikuko andi tato mwabo ajanda kamuira karo atigerangire yunivasiti angokora kamuira naende ebortekani omwana urengo mungai ntumaiti asaya etabia ya gwita akatige sputaji gukora nanda kaiwe ntaji gukora akabano yaje kumwikira aja gwita ensemo y'abasae ebasabire abarayi bababekamo na kubakwanira igoro y'obugima bose ebikorwa ebiga mbike ntukusaba gwaito onyinge konyarekana abasaye baise kubekwa mu ba township bakora what you call mental health abantu basomeni ku counseling bakuteguna cyubuguma buri bose benefit y'ubuguma ninki togo soranga abana bakeka mokorra bako na kuburabura balete ange usigago te omutu nyatiri mono balete ango motebererie mukwanire ngora
counseling rangirio muntu munyagitari ogokora counseling bari ba psychology batebi nga umwana ororekanira aiga na ari na malaria obongo umwana ukwanirwa ikiagira mangana ya buna koba ngotoreterera mangana mangi na ende ba bwaba amakweria yaiga areto bururu obonene asiamate na boigo abarai nigo bairire chingakechi na gosemia abantu anene abo bagwetera amarito buna nerebuya usangana abande elio gokiania umubaro bwabwo bagweita kara kwanyorire omochando tiga kogwekirera none omonto omonene kara kwanyorire omochando orime yao gosumbuete tema goshana abantu nari oranyore chisemi abana batokoroka chensi tigango bamanye nga Nyasaye naro nero twanjete nero ogoto obugima tomokorere chingaki chionsi nari obugima bwaitu borabo obuya abana amote nga mumanyita amange toikanga sa baibori twakwana na inu ekere tore moyo obugima tokwerusia Nyasaye nagwanje na Nyasaye taitmonte rusia obugima menya mpaka ekera gocha agwanja gocha gokoira nebintu binde byo kibyareta mangana chigurupu chiri abantu bakoriye ebintu ebyao biri bigotindia ekero tindete tokumanya use nawo chigwita Hinko reporter Getembe Kuraigase County ya Nyamira Njefatigad Gisemba na mwanjo muri rwase kenyero kia Nyamerandi ime ya mbanda gustinsa machi mbanda wodi ya marani ebunge ya tuchachino the county ya Kisii nigo bamenyi bechinza mechi basokirie na kumurungania kolenga na gusukubwatakana amone bikore byo bibwetugo bibyo bere bikogendera wikarabonega chiamate gwetani sanemo nigo chiabere chigo siria etugo yabo ase banyaraka bakoboria serikali wasona nina kujaraka wake kubakonya Muriketo Daniel Ndiri na mange. Nasense meiga ya mbanda ye kutoka Kitutu Chache North hase kaunti ya Kisii. Ekenyero nonye nabo abamenyi bairwe ngai na baibi betuko kuro mapema omwaka oyo asichinka isana nemo tayari cheiberwe chombe 10 ingana yagendere koleta amabolyo igoro yobulendi bwensemeye Nicodemus ogega omugaka bwekenyureke nero chakiretwe kubusenigwa asabogete Jumapili yaeta na kumere ng'ombe yaye yarenge rieme ne mori charusi gwebweri unanonye charenge inse yoburendi obotingo asenka yaye one gento ngorete nsugumete geitango ikaga konyora ng'ombe chingo chikurio chirogoro ogareki ngoira na gochinyomba gochingo beka bana erongi kiara nasogete ne kenyansa kera nabe kerongi ngobeka ne bikoroto tugwanza gokoreki ngotebire no mongina nendo yana gaiga bawanza rene gukura ari twanze gukura ne to goikae para ara bangwana gete bakurukuru bako ira mabere marani bakoro bandenga ngombe ne turoje tenene sari rogoro igora agenda ora yose na ere yingo ngoyana kanyora ne mori ingena rende baire bona bo mugano yore ngo mugenge gato paka wekira bona na ngombe yesirete tutaramanyanga njira kituranyare kanyora lakini nabone bwate matumaini ngombe na bera atuke kiara no nje tino jenga ngombe ya nero nesirete Karo mugoba nere nigaribiriro kubwatekana no gosiburwa gwechombe cheyibire kurobweri mapeme ikeye echo boigo chitaratoka gwikabono numukyoye bukurikia nonyero roboti asigetasini kebanyimbo bado turanyora matunda ndeonsi iko narengera tungane nkonye njakoni nonyino mwana agendere school egere na nje naende na mabere twali bona abane bako boli mambi botambe bunga ng'ombe ya tiri kurusi mabe Omongina Teresia Mwenyenche umurimi n'umutugigiata wechombe ase myaka mingi bono kurwase kenyore kekyo nigonere areberero magaga yokuboka goche gukama akanyoro bweri bokwaura oteba abuoka nogo semerikwa ye kwarenge ngaboka mamne magi ngasokia magi na mate ngatereka ali isiko ngagenda nyumba ngarende mori ngasiba bono nkaira na nkanyore ng'ombe tei bono ngukumina kinga ye ng'ombe ya chinji kumaga magachaka gukura gujurura riga nkanyora tei bono ng'ombe ya konya nere nkonye tegakininje ngosokera iga nanyora gintu nasokera mami egati yechiamate boigo chigendrete gwetera sari neria ya yunuke mongina egati yechinde chinyinge ono chikagenda igo tukachikoligia mambi the following day omugambi tase muday omugambi nachete ekero omugambi achete
akateba akakwana ya tu akwana tawe barasa akateba lika suspections abantu bakalika masakara karo balika akufungulia masakara yigawe akagenda naro twachire kuganya kurweria toteina ki suspections cyanyore tunachieki asabono baboria abo bisa babanyimbo gotinyo bulindi bunencheremo yuko kyani bikore bingabunebi bono tukugunga abantu mbaro utatia tutarabamanya bagoja banyaki ebichaiga kaba akire ebicha batuma kaba atumire wamataye ng'ombe yetu akonyoreire bali aliga nigocha moto kocho eng'ombe twanyole eng'ombe asese mwende omukomanda bobanyimbo ase sub county ya Marani John Kemei Kemutai nigayenekirie negetaseni kyagetembe negotebuna ibikore bunebyo byabere bikogendera namba begetomokia kubisiria nechinga kecho abamenyi baboliwa kurwa mangana ayara bakonya sabutuki nkuribo teregetaseni kyagetembe kurega Marani ase county ya Kisii Eritrea ngorko Daniel Untiri Mwancho murigereri abamenyi be wodi ya Masike gwese na mono chizambo chenyansakia nigo abali kibako karari tkolia lero kubwatakana hamwe no muruburi bwo chakigwa gukore mwakwege simas chinsemecho muruburi uyu nigora wa no mokonyi gosomwa msie bwe wodi uyu omuske chako bagaka ujubo igore omokonyi bwo mo speaker bwe bunge ye county ya Kisii akwana chinsemecho boigo omwasiri bwa mache ase county ya Kisii Cyrus Nyabicha nigaro koboli abantu kubwaterana eriko nyarakaba bakulinda amachayo na boigo nyarakaba gakoboli abali basmegetemete angene chindoche na ronya kwa baguchirutsia aroro ndagenda ngakuwa namugaba na Simba Arati igo koma tinga na achire nyansakia osege ntokora kebuko twensi abantu alimbata geteta ya gari ase chiro bata getatu ara machi abo gane pare abera osiwe umaite ago ntinga amacharo ngora kwa 5 million ora babekera erebya go sere bobe erebya igo manga ko yepati yakoreki ya elile igendo ke supplementary gakorwa ekagera macha ina kabekwo bono eire ritwali ete ko vekera machi yakoreki yaikira ndate ko basaba nekera machi arabekwe igakwa gachune county wetere ndo tokora flagship project ndi ko na kaba na romo nyene so amacha yao ko ne county ekera ko rirwa bekiruga iga ekera go chakoba aba bakore mama tukaberuka machi yakoreki asokire e contract ma ko roya gachi chitangi ebe ke chisola ebe ke chipipe amacha yatakira ruga iga atirimboke kabere iga uchimata uchometusara mate uchiabwa yana uchimata asoka pake para mate alio siobe nandi tonyole rikaba tinikare mutwalia rikaba tindole mutwali e pipe etese abantu bali bali sema ya mate bagitaina bakoreki banyora macha agende paka chonyora abantu bonse amacha yatai konywe kunaba Masike West boka konywe wale nabantu baminto babogeta audio yakora gaito metega no mubaga tole amacha yaka ku support aba Masike West naba ketaulia ka getrimbo konteki pero aisa inekro monta konyo eto oja kobeke ndo tokoro ka water point munagwa akore musaiga agwa ku chirorogalia agwa ku chirorogalia sa chiko kuchitangia amanya gutrimbo kanekerundo muri gwaka na basende yonse lakini ko mutu ale committee committee yo tokonda macha ayu egero yoko igorana no kora kusie ose manifesto yo mo governor yanjeretwe no kubeka abantu batwara maje angesi bale na kolenda maja haya ni maete ntwanje temete korukwe meringa lakini rende meringa mwe yakolera maje muno murakera abantu twatwara bakobwa maje January njitobeke temete angena roje chindoje jinde chikakama tugenda tambe kuligia maje igotoje to tuare to tebani twabeke mete ale kubesa maje 30 meters kubesa maje Gavana baroche buya abantu bekenyoreke banyora amache obokomu twanyorire ko tokora chi project yichiga n'abantu bawocha abandi bataka gwata chi pipe abandi bakurwanira nga bari nkibanyorera tunturanyora tigamba tayo abantu bami okubwatera nokuya rero nabo tokonyora nge pipe ase budget ya twanjira igego ikaga mami toko chakonyora chibesa to yikimwe nayo ono rende moko twanjira go twakora yego kolenga ne budget ya se ya twanjire toikie ka machi na ikebuo lakini osali nande mambi toko chaka nande to yaikeliga
Mwanchomo rigali ne talindo cha chiko sikukuru ase mete ne mete kugenda kurusi wa ase chindoche toko tika nayo umora kiwa ase lieta Stacy korwa tijinza muchandi sini ward ya Kitutu Central gose ebunge ya Kitutu chache South county ya Kisii nganyoro mwasali tukulia lero magiga yokonyora libagali goso skuru ase grade ye komi ase skuru ya daraja 2 omwaro kuyo yo nigabeire siko eka gechi kibere bono kubwatakana amono bole mirubole sia matayaye munago tumanyia omori kito diponi asanya. Nilikuwa nataka nikikaa mkubwa nikuwe journalist, lakini mami hana uwezo, nilikuwa naomba munisaidie. Maiga yokomerekera kijaira okogania asomoroki wa Stacy. Mimi nilikuwa naomba tuka shule yote wanaweza kunikubalia niende bora nisome nitimize malengo yangu. Oywe origetie obokonyi asogosoa grade ya 10 ingana konya yarolekanire kobo mwerio gugutekerania endoto ya eyo kobo muraria. Nigo abantu bari no moyo bugwancha banyara gwesokia na kubwatuko bokonyi ingana ya mwirere rero gusirwa asochisemi. Amalieta nkuru kwesta nyaribali nchene social worker na ndengo kora charity work. Omwana oyo Stacy umusani one naro ndigeti agante ingo mwana naro bwato moibori oyomo na endo bwato bokongu utaraenda skuru gwikira bono iga bono nkarigia abasani rende bari babwato moyo bwogwancha tugachamo twamwaka nire school fees yo mwaka mugima nande twamugurire bintu byonsi biri byatakire gera so school bono rero twamureta iga daraja 2 secondary o admit bono nkomutiga turi school mwana oyo namanyora to bwateme chando gwetera sabasani ondo nyalire kwerwa orure onde fisi onde gekoro onde ne bitabu yakagare yeikeire igesto chirerero twamuretire skuru. Omoroki wa Stacy ya Nyango nigo abaga kwenyorera libagase skuru ya secondary ya daraja 2 yugotoke bunge ya Kitutu Chache South asarolekana kuriira yugo chigokoro mokia anena samasomae. Majina ni Stacy ya Nyango langu. Nashukuru kwa walionisaidia nikaweza kuenda shule na waahidi kwamba nitatia bidii katika masomo. Wakati ya bali mukuru wa skuru ywe ya daraja 2 nigo batebire mbachigokoro mokia wokumusira anene asogokine kerengo gichisemi Ilenyare wekonya asamatuko alibusio. Tangoro kwesta Jeremiah no mwari mundo daraja 2 secondary ngwakira Nyasaye mbuya mona sogo kuna bali bonsi pibaso etio koboko mufuko gokonyo umwana oyega keraba iga batoreteiro umwana oyega ndoteme komokonya stoko nyara elinde neranya ale gutimisa endoteri yaye achegwe konya samatuka alibusio mbuya mona mwensi mubarikiwe. Kuwatakana no kubucha kubule meru anene asechinka chinyinge nigobono bali no moyo bwancha bagenderete kubolirwa gokonya abana buna baiga eri banyare gunchilia magimabo nabo igo goseli butaka kurwa sebinyoro igo nari kuira neri bali bonsi piba soetio koboko muuka sogo siro mwana oyo ngambu ya mono tiganya sabaseni na ende abana na abangi bali isiko bataraenda skuru na ndiga turaira nese muri ko balira ngabana mbara iga babwa toboko ngumoto tiga Kuripotiri kitasini kia gatembe kurega skuru ya secondary ya daraja 2 egotoke county ya Kisii elia nengo nkuru kwa Dipon Hasanya na igati yabamenye korwa chinsemo cha sameta ibunge ya Bubasi county ya Kisii nigo besokere tukulia lero na gwikiria ebikore bibyarekana ase igati yabasaba gotabekana kogenda wikasenga yo mujumbu mukuru bwe bunge ya Bubasi oyibo kabiro mu wasiri oyibo igorigetie kerogo oyibo igokabiro mu senata musike kirisio bure ase banyata koba bakorekana ne kerenga getamanyekaneti nigo banyaka bakoboria baraya bakoro banyaka bagosikwa na amasikani konyara kabaga koroki kwa chinga gichonse na getobune kinyara kabage koirorero akara tu atiende kiro mongino minto oyole nyina makya kirisi nyagara tu amutiende kalitu kulia chuma to karaba matanga gaera buya nari tukulie sabato mambiri kubwati tomenya konyora bota nari yachire akwa chioni gotira babere bakageita kyumugaka bano batagete umugaka boronga bamotebi gosengi bali gocho kamate amagatanga kaerete mwari gochari tanganie kero mungina na bere to chiwiki bere chingima inki mwaru waneti eke mwatagete mogocha gocha geita kiaye mochiko mote bingai chacho kubakwane bone gente nekebe abana baito iko mogo mogende boko genda njira akara murenjera
kontene chibesa mokorigi moragereria abana baino nandi ne binto makore bitabuganereti ekene gente kebe omugakori ogotire momo komo tunda iga egasi akorire gocha gere egasi enene bono atimotiga tumoke egente kyo nke base koirorerwa saba na pota bai babo basi wanchiranire gente kyo nke irorerwa ekenene tutaite bo basi tutaita bagaka babakoro babete leaders bakorire mirime menga sikusiengima na Kenya yonsi banyariko bagosigwa buna njumwana youth korubo basi binde bitoko chikokani bigendera manjo muri kirabwe tokana mutimo komuke gase kionga chinsa inya tokwirana tunyaka batokandira kurwabo kotoskocha Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department, tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department, tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies, tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabutiti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Nogani kukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijega bunabono housewarming parties, engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi bitabo bare nobo manyi wiguro igeti byete bwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku yake simi gwitira namba 0741499726. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on,
practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Mwancho muligere karibu asansemu ya kabiri ya mangana maya ye keunga chinsa inye mugafana bwe county ya Nyamira omoske munyeribo ritukolia lero nigo aikira na bosio bwe kamati ya manyekete muna county public investment committee yuwe korawa na omo senator Godfrey Ososi kwa ritukolia lero nigo kamati ya yarawa amo na omo senator Migori Muske Edio Kechi kubwatakana amo ne kamati eyo niko omoske nyaribo abwate gose arangeretugo asachigetu goji kwerelia maboli ayu arengete igoro ya mache ime county eyo ya Nyamira. This particular staff of under these municipalities was 7 million. That one was paid, if you look at the total by the end of the year under review. And then if you look at March 2025, on 6th, there was a withdrawal of 222,000 by a gentleman called Patrick Orina Okioi. Do you know Patrick Orina Okioi? You are aware, right? The explanation for this money was preparing municipal plan. So it existed. Samuel Makoka Osike. Do you know the gentleman? Yeah? You know him? Governor. Nodding is not recorded or answered. Chairman, I don't know him personally, but the minister knows him. The minister knows him? Yes. Minister, are you aware of Samuel Makoka Osike? I know him, Chairman. You know him? When did you incorporate? Because this is supposed to be a company that is independent. I don't know auditors. Wait. In terms of the legal position, I thought, at least from my experience from CPAC, we have been treating water companies as independent entities. And anytime we see anything relating to water companies, we say, let them go to CPIC. How do you do your audits yourselves? He said the company was... Na mwanjo muligere serikali gwethera wizara y'obulinzi bw'ime niyo yachakia umurubiri umanyekete na jizajiri mashinani uyolengete kwaneke na wananchi bonse banyaka bakanyora ebibande murubiri nigo chakiwa no muwasiri umwosike Kipchumba Murkomen ase county ya West Pokot azanya kwa kwaneke na nigo rachi konyara kwa gwikira nigo ase chi county shonsi merongende na isano ibire imeyensi yake of the country. We kit those vehicles and make sure that they are able to carry out this initiative. We are targeting nearly 100,000 people who would require registration in West Pokot County, and that will be the case in all over the country. I also want to encourage Kenyans across the time this exercise seriously, but also take this season advantage of the availability of these devices in every part of the country to go. I want to ask Kenyans to go and apply for the ID. His Excellency the President removed completely, and also the replacement fee of 1,000 shillings was also waived, and I gazetted, it's 1,000 shillings, right? Yes, I waived that amount, and therefore now it is your responsibility as a Kenyan to go and get your ID free
It's completely free. No one should pay anything to be given national identity card. And this is the season to take advantage of that exercise. And therefore, this is very important for us. We have a responsibility as a country and as a ministry na gukorera mwancho murigereri nigo muraibu ense ritukuria lero ara musangarikano obo kwena na chibesi cha nyota ase kaunti ya Kisumu asenga bakwane kia na chibesi cho nigo habasaiba kwa igwiri chiko banyara kwa chiko bakonya na guchia matukale bosio kerabaraga ni chibesa chinde nigo baraga ni konyara kwa guchinyora echio chigane iri ko ba chiko ira ni gwakurende chiabono nigo chire echio kubasira ase emirimo yabo yabotambi gose obonchereri gose enchirende asibararoberi barabo abanyane. Lakini hamuondoki hapa na pesa tu, pia tutafuatilia, kwa sababu tunataka nyinyi mfaulu, tunataka biashara yenu iendelee. Hatutawaachilia, tutawafuata. Tunataka kujua biashara yako inaendelea namna gani. Tutakupatia mentorship, tutakufanyia training tena. Alafu tutakuongezea pesa ingine 25,000 uendelee na biashara yako. Alafu vile vile ukikamilisha hiyo tutakupatia training tena. Alafu tutakuonyesha mahali ya kukopa pesa ingine. Sasa hii tunakupatia leo, vijana hoye, hii tunakupatia leo sio loan, ni grant, pesa ambayo hautalipa. Lakini hapo mbele unaweza kukopa 50,000, unaweza kukopa 100,000, unaweza kukopa 150,000 bila ya security yeyote kupitia kwa biashara ambayo wewe utafanya, na tutakusaidia uendelee na biashara yako, because we want to give real opportunities, real chances for young people of Kenya to grow. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Kuna watu wanafikiria ya kwamba Wakenya hawa vijana mwancho muriyo karabona tokolera mangana maya ya kionga chinsa inye litukeliga alia lero jeni ngoro kwaro ne toto nyangiri kurense memenyererio nigakorwa wisuna makoli kurense meatonuso nigakorwa DJ Artsani na twenzi tokanirio ogenda gutwara bwo ya miyaga Tembe TV kionga kya mungusi nabo igotware obotukobya. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeri bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeri bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na